Semajita. Hola, hola. Hayi kaloku. Sandibhorekile mani. Borkenyane, wesikhumenta. Hayi ntoni bafethu, masijayivele nayo. Hayi, ningayijayivela bafethu. Hayi phela hayi bamdala. Uqale, uqale. Yho. Liyahamba le bhesi phakathi. Safon mfethu. Hayi bo yima bafethu kodwa ingatheni ngathi uyandogqitha. Yawugqitha nje. Hayi man. Bethe man. Ndiyaphila konto kunjani mntaka? Nganceda ngantoni ke? Yenza ngantoni? Ukwenzeni? Ufuna ukwenzani? Umbethe. Ufuna ntoni? Choice. Hayi uncedile. Baba ke nani? Apha. Kwinto kwapha. Ithi kayi-one. Xa uyithe kabini iyambulala. Yam. Ah, ncede. Cala le. Atsenye. Yabo, ele. Awubophi le. Bopha ezi zithu. Nje nanje nakanje leli. Yabo. Sawaqala ukuze ele. Ya, athatha mntwana. Ayikhumsele. Hayi, sirayithi leyo. Kangaka. Yeah. Ah, bomikazi. A few moments later. Ndiza nawe futhi uyidade. Hayi bo, small. Yho. Ha!